Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амш еиқәшара». Ишаԥу еиԥш, еилаҳкаап ҳҭыжьымҭа злашьақәгылоу анҵамҭақәа ааркьаҿны. Ари ашықәс алкаахоит ацхыраагӡа ԥарақәа рыцҵарала, иҳәеит Аԥсны аԥыза-министр имҩаԥысыз аиҳабыра реилатәараҿы. Аҟәатәи афымцеихшарҭақәа русбарҭа амазара иаҵанакуаз ҩ-спортзалк ареспубликатә хатәрахьы ииагоуп. Атлантикатәи океан ихыз аҵааршәыгә бгеит, аспециалистцәа ргәаанагара ҳҭыжьымҭаҿы. Лаҵарамза 1 инаркны ахәыҷы ииразы ацхыраагӡа ԥарақәа ирыцлоит. Иара убасгьы ахәыҷы шықәсыки бжаки ихыҵаанӡа ихылаԥшразы есымза иоуа аԥара 10 000 мааҭ рҟынӡа ишьҭыхуп. Аминистрцәа реилазаараҿы имҩаԥысыз аилатәараҟны ирыдыркылеит абри аҩыза ақәҵарақәа. Амшхәаԥштәаҿы иқәгылаз азҵаарақәа рыбжеиҳарак социалтә зҵаарақәан. Ажәабжь иацылҵоит Шьазина Ханагәыаԥҳа. Аиҳабыра реилазаара аилатәара амшхәаԥштәаҿы иқәгылаз аиҳарак асоциалтә зҵаарақәа ракәын. Лаҵарамза 1, 2026 шықәса инаркны, ахәыҷы иираан ани аби руаӡәы, ма аҩыџьагьы аус руазар, ирзыршәо зныктәи аԥаратә цхыраагӡақәа 42 000 мааҭ рҟынӡа ишьҭырхит. Уи азы ақәҵара рыдыркылеит аминистрцәа реилазаара. Уаанӡа 35 000 мааҭ ракәын иршәоз. Уи инаҷыдангьы ахәыҷы шықәсыки бжаки ихыҵаанӡа ихылаԥшразы есымзатәи аԥаратә цхыраагӡагьы еизырҳауп 10 000 мааҭ рҟынӡа. Амч аиуеит лаҵарамза 1, 2026 шықәса инаркны. 26 декабря 2025 года в своём послании президент страны определил задачу правительства довести уровень таких выплат в 2026 году до 50 тысяч рублей. И уже начиная с 1 января 2026 года этот размер увеличился с 28 до 35 тысяч рублей. И вот с 1 мая текущего года индексация ещё раз происходит до 42 тысяч рублей. Полагаем, что поручение президента к концу года, безусловно, будет выполнено. Вот мы ждём ещё инициативу от Фонда социального страхования. Если мы сможем достичь в обозримом будущем, может быть, в конце следующего квартала предложения, ну, если поступят и такая возможность появится, закончить в 50 тысяч, это не говорит о том, что другие виды пособий мы не должны индексировать. Также одновременно, как вот сейчас по уходу за ребёнком и другие выплаты. Атәанчаҩцәа ркатегориақәак, Аԥсны иатәылауаау, егьырҭ аҳәаанырцәтәи аҳәынҭқарра асоциалтә шәарақәеи атәанчахәқәеи змоуа рзы есымзатәи ртәанчахәы ахәҵа иацҵахоит, 1000 мааҭ ала ишьҭыххоит. Инициатива о повышении размера доплат к пенсиям. О чём сейчас докладчик говорил, о том, что размер доплат составит 5500 рублей пенсионерам по возрасту за выслугу лет. Сам размер доплат, сегодня принимаемый, составляет плюс 1000 рублей и достигнет 5500, ну, чтоб так не было понятно, что доплата повышается на 5500. Доплата повышается на 1000 рублей и составляет 5500 рублей, ну, в данном случае пенсионеры по возрасту и за выслугу лет. Такая возможность появилась в бюджете пенсионного фонда благодаря накоплениям бюджета фонда, и было сделано предложение о том, что не оставлять эти средства на счетах и мгновенно их использовать на меры поддержки в целях пенсионного обеспечения наших граждан. Ҳтәылаҟны иаԥҵахоит ареспубликатә кризистә центр аҭаацәаратә ҟазшьа змоу аҩны. Уи азы ақәҵара рыдыркылеит аминистрцәа реилазаара аилатәараҟны. Аусбарҭа ҿыц аԥҵара хықәкы хадас иамоуп атәылауаа иаалырҟьаны асоциалтә, аԥсихологиатә, азиндырратә цхыраара рыҭаразы аҭагылазаашьақәа рышьақәыргылара. Ҷыдала ахшыҩзышьҭра аҭахоит аԥсҭазааратә ҭагылазаашьа уадаҩ иақәшәаз, мамзаргьы ихылаԥшрада иаанхаз зықәра намӡац ахәыҷқәа рхылаԥшра. Иааизакны амшхәаԥштәаҿы иқәгылан жәызҵаарак, урҭ зегьы аиҳабыра реилазаара ирыдыркылеит. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба напхгара зиҭо аделегациа Ростов-на-Дону ицаны иҟоуп. Дара рхы рыладырхәуеит Алада Урыстәыла апарламент ассоциациа аԥҵоижьҭеи 25 шықәса аҵра инамаданы имҩаԥысуа аусмҩаԥгатәқәа. Аделегациа иалахәуп адепутатцәа Ашот Минасиан, Ҭемыр Шергелиа, Галуст Трапизаниан. Уаҟа рыҟазаара рхы иархәаны дара аҭааит азауад «Ростсельмаш». Иазгәаҭатәуп апарламент ассоциациа ахантәаҩы, Севастополь ақалақьтә азакәанԥҵаратә еизара ахантәаҩы Владимир Немцов Лаша Ашәба ҳамҭас ишииҭаз агәаларшәагатә дырга Алада Урыстәылатәи апарламент ассоциациа 25 шықәса ахыҵра инадҳәаланы. Урыстәыла аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аделегациа имҩаԥысран иҟоу аилатәара аҽалалхәразы Аԥсны иаҭааит. Аԥсуа-аурыс ҳәааҿы Нхыҵ Кавказтәи афедералтә округ азы Урыстәыла аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусбарҭа аиҳабы Сергеи Бачурин диԥылеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут. Урыстәыла Аԥсны аԥшыхәратә катер ҳамҭас ианаҭеит аӡаҟны ауааԥсыра ршәарҭадара аиҿкааразы. Иазгәаҭатәуп уи Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киути Урыстәыла аминистрра атранспорттә усбарҭа аиҳабы Олег Калинкини реицәажәара ишалҵшәахаз. Ауаа реиқәырхара, иара убасгьы амшын аҿы аԥҟарақәа еилазго ралкааразы акатер аԥшыхәраҿы рхы иадырхәалоит. Иара еиқәыршәоуп ҳаамҭа иақәшәо амыругақәа рыла. Аҟәа ақалақьтә еизара адепутатцәа ҳҭнықалақь ахада Ҭемыр Агрба иҟаиҵаз аҳәара инақәыршәаны, Аҟәатәи афымцеихшарҭақәа русбарҭа амазара иаҵанакуаз ҩ-спортзалк ареспубликатә хатәра иаҭоуп. Азалқәа амуниципалтә хатәраҿы иаанрыжьырц рыӡбеит ахәыҷқәа ԥхьаҟагьы аспорт рҽазыҟарҵаларц азы. Иазгәаҭатәуп Аҟәатәи афымцеихшарҭақәа русбарҭа шаԥыхыз иҳаҩсыз ашықәс ԥхынҷкәын 3 рзы. Иара адырҵеит Амшын Еиқәа фымцамч. Адунеи аҟны зегь реиҳа зымҽхак дуу, абас иԥхьаӡоу аҩада Атлантикатәи океан ихыз аҵаа ршәыгә бгеит. 40 шықәса рыҩныҵҟа аԥсабара аҭҵааҩцәа ацклаԥшуан, имҩаԥыргон аҭҵаарақәа. Нас иацума ашәарҭара, иарбан еиҭакрақәоу адунеи иазыԥшу? Атема ҭиҵааит Алхас Ԥсардиа. Аинтернет саитқәа рҟны акырӡа ирацәоуп Атлантикатәи океан ихыз аҵаа ршәыгә ду абгара иадҳәалоу аинформациақәа, агәаанагарақәа, уи зыхҟьаз ҳәа ирыԥхьаӡо аҭҵаарақәа. Уи абгара дазааҭгыланы далацәажәеит аекологиатә институт аҳауагәаҭаратә ҟәша аиҳабы Асида Ахсалба. Адунеи зегьы ахьынӡанаӡааӡо аҳауа ԥхара шьҭыҵит. Убри азы иара аисберг нас аӡаԥхарахь нҿанынаха, ижәдыруеит, ҩышықәса рыҩныҵҟа, 2025, 2026 шықәса ҳазҭоу аҩныҵҟа ибгеит абри аисберг. Уажәы иара океан аҿы иҟоуп ирацәаӡаны, нас ишыжәдыруа еиԥш, ледяные поля ҳәа изышьҭоу, уи иаанагоит иҵаау адәқәа ахьырацәоу азыҳәан аӷбақәа даараӡа аԥырхага рынаҭоит. Аҵыхәтәантәи аамҭазы аҳауатә ҽеиҭакрақәа ыҟоуп адунеи ахьынӡанаӡааӡо, аҳауа аԥхарреи ахьшәашәареи еиҿагылоуп, убарҭ ирыхҟьаны Атлантикатәи океан ихыз аҵаа ршәыгә ду маҷ-маҷ аӡыҭра иалагахьан, 2000 ԥшьыркца метра зҭашәоз уи аҭбаара абжеиҳара иагхахьан, иаанханы иҟаз бгеит. Нас аҳауа ԥхарра, аӡаԥхарреи ауп абри зыхҟьаз. Уи иаанагоит аӡаԥхаррагьы аԥхьаҟа ирацәахоит ҳәа, нас абри аҳауа шьақәзыргыло иеиуеиԥшым атеплицатә еффект змоу агазқәа иара аҳауа иалоу, убырҭ рхыԥхьаӡара рацәахар алшоит. Уи иаанагоит аарҩарақәа ахьыҟоу аҭыԥқәа рҿы иҵегьы еиӷьны иҟалоит ҳәа аарҩарақәа, аӡқәа ахьырацәоу, мамзаргьы аҳауатә уашәшәақәа руеира ахьырацәоу, уа иаҳагьы иҵегьы ирацәахоит ҳәа. Ҭыԥуа иаҳҳәозар, иара еиуеиԥшым Америкатә дгьылқәа рҿы аӡхыҵрақәа ҟалар алшоит, иара убасгьы Урыстәыла, нас иаҳа иахьыхьшәашәароу аҭыԥқәа рҿгьы убрагьы аӡқәа рхыҵра ҟалар алшоит. Аҵарауаа аҭҵааҩцәа ргәаанагарақәа еиԥшым, аҵаа абгара ашәарҭара ацым зҳәогьы уԥылоит. 40 шықәса раахыс маҷ-маҷ аӡыҭра иаҿын, убри аҟынтәи амчра ԥсыҽхахьан ҳәа иԥхьаӡоуп, аха иҟоуп даҽа гәаанагарақәакгьы. Сара сгәаанагароуп исҳәо, избан акәзар, 40 рыҩныҵҟа ашықәсқәа раан иаабоит еиуеиԥшым адунеи зегьы ахьынӡанаӡааӡо аӡхыҵрақәа шырацәаз, аԥшасрақәа шырацәаз, убри азы, ҳәара аҭахума, ари аԥхьаҟагьы аҭҵаарақәа мҩаԥгауатәуп, избан акәзар, иара Аԥсны атәы ҳауацәажәозар, иашоуп, ара океан ҳамаӡам, ҳаҩныҵҟа иҟоу амшын еиқәа уи, нас, океан иалалаӡом аӡы, ишыжәдыруа еиԥш, ари иҭаку аӡы ҳаӡҭачы ҳаиԥхьаӡоуп, аха арахь уи еиԥш цәырҵрақәа зыҟалом, аха аҳауа ахаҭа џьарак игылаӡам. Адунеи зегьы ахьынӡанаӡааӡо аҳауа аиҭакрақәа зыхҟьо ҳәа изышьҭоу абри аҳауатә циркулиациоуп. Убри азы Аԥсынгьы иаабоит, аҳауа хьшәашәа анааилак, арагьы даара аԥырхага ҳанаҭоит, аԥшаласрақәа аабоит, иаабоит аӡхыҵрақәа, избан акәзар, ирацәоуп ақәыршыҩқәа роура. Иахьатәи аамҭазын ибгаз аҵааршәыгә зхыз Атлантикатәи океан иаакәыршаны ишьҭоу атәылақәа рҟны ҭынчроуп, узыцәшәаша аԥсабара цәырҵрақәа ҳәа акгьы ыҟаӡам. Алхас Ԥсардиа, Заур Лиев, Аԥсуа телехәаԥшра. Ацәаӷәара ишаамҭоугьы, макьана амшқәа еилымгац, ахьҭа шаҿац иаҿуп, ашьхарахь илеиуеит асы. Уажәтәи аамҭазы зегь реиҳа амш бзиақәа ирзыԥшуп анхацәа. Ҳазҭалараны иҟоу лаҵарамзазгьы амшқәа еилгаӡом ҳәа азгәалҭоит аекологиатә институт аҳауагәаҭаратә ҟәша аиҳабы Асида Ахсалба. Ҳазҭало амза инаркны аҳауатә ушәақәа руеира маҷхоит, ақәыршыҩқәа руеира иахҟьаны иҟалоит ӡхыҵрақәагьы. Убри азы, нас, иахьа ишаадыруа еиԥш, уи Аԥсны иззымдыруа аӡәгьы дыҟаӡам, сынтәа аӡынра ашьхарахь даараӡа асы бзианы иауит, иахьагьы асы ауеит азоуп ахьшәашәара зыҟоу амшын иазааигәоу адгьылқәа рҿы. Уахь асы аӡыҭра ианалагалак, абра ақәыршыҩқәа рацәахар, ҳәара аҭахума, уи аԥырхага ҳанамҭар алшаӡом. Убри азы еиуеиԥшым, нас, знапы злаку аслужбақәа абри аинформациа рхы иархәаны аҽазыҟаҵара аҭахуп. Ахәаша, мшаԥымза 24 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа аамҭа-аамҭала ақәа леилоит, ақәыршҩы аур ҟалоит. Уахынла 3-8, ҽынла 8-13 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 12 градус ыҟоуп. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амш еиқәшара». Ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы, ҽаџьара ишәымган.